Komisaun C sei hamenus valór OJE tinan 2026 ba ministériu sira ne'ebé pursentu ezekusaun ki'ik. Prezidente Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públikas, Cedelizia Faria dos Santos hateten, komisaun sei hamenus valór OJE ba ministériu sira ne'ebé pursentu ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ki'ik liu. Prezidente Komisaun C hato'o kestaun ne'e tanba daudaun ne'e jeralmente ezekusaun OJE membru governu sira-nian foin atinje pursentu 20 resin, no iha ministériu balu nian ezekusaun ba orsamentu sei zero. Foin kuandu instituisaun ne'ebé mak nia ezekusaun ki'ikoan ne'e OJE 2026 mós besik mai ne'e ita halo proposta para se bele kuat tiha. Tanba ita tau osan barak fondu ita foti tiha osan husi fundu infraestrutura, iha fundu petrolíferu duké ita rai iha ne'ebá para hetan funan foti tiha mai la ezekuta, impaktu mós ba ita-nia osan sira-ne'e. Ne'ebé ami haree katak ministériu ne'ebé mak la hatene ezekuta nia osan, di'ak liu 2026 lalika fó osan barak ba sira, ami Komisaun C sei tau atensaun ba asuntu sira-ne'e. Cedelizia mós rekomenda ba governu atu ezekuta orsamentu ne'e bazeia ba nesesidade povu nian hodi hatudu kualidade husi ezekusaun. Sei, tanba ita tama ona, atu tama juñu ne'e katak atu tama ona fin ba segundu trimestre, sira-nia ezekusaun komesa sa'e to'o 24%. Ne'e espera, tuir loloos, kuandu tama ona fulan ne'e, ninia ezekusaun bele tama 45 to'o 50% ona. Ne'e ita bele dehan di'ak. Maibé to'o agora mós sei 24 real, ne'ebé horisehik ami rekomenda ba governu atu haree sira-nia ezekusaun, la'ós ninia kuantidade de'it, maibé ita tenke garante kualidade ne'ebé para orsamentu ne'e bele sustenta duni ba povu ninia nesesidade hotu kedas. Hanesan ohin ha'u dehan ne'e, fundu infraestrutura ne'e, ninia prosesu ne'e boot tebes. Se osan 2 milhões ba leten ne'e bele tenderizasaun mós ba be kompañia internasionál sira mós tenke haree i balu tenke liu tanba tenke hetan vistu préviu husi Câmara de Contas. Entaun ninia prosesu ne'e nia bele manán tiha, kuandu montante 5 milhões ba leten, nia tenke bá tan tribunál, tenke fó tan vistu, depois mak sira foin bele implementa. Entaun, kada vez birokrasia mós sai hotu impaktu. Birokrasia ida boot, tenke bá Obras Públikas, tenke bá ADN, tenke bá aprovizionamentu, tenke bá fila fali tribunál, tenke tesi fila fali mai, ami nota mós katak birokrasia ida naruk demais mós bele fó impaktu mós ba ezekusaun liuliu iha fundu infraestrutura sira kapitál dezenvolvimentu. Relembra katak iha tinan kotuk Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ho valór biliaun 2 resin. Luciano Amaral, David Gonçalves, GMN.